Phaidi hwnkhe friend chong, chwng tini chini jara SSC GD ni jara qualified wngjak rok, jara pass wngjak rok norokni physical standard test tai physical efficiency test ni bagwi norokni mane physical test ni bagwi norokni admit card rwkha tai norokni body ni simi start wngnai aboni notification nongkhorkha. Hwnkhe norokni admit card bahai khe download khainai biyang twi thangwi obo norokno ang tini phunuknai, norok naitongdi tai norok jotono no share khai rwdi, jate o video jotono nugwi jara qualified wngjak rok miss thangya twi. Omo hwnkhe chini Staff Selection Commission ni bisingtwi o notification nongkhorkha. Chini phainai je o mas ni tini 15 tarik, 18 tarik tai 3 din tongso, o 18 tarik ni simi, o May ni 18 tarik ni simi June ni 9 tarik jora nongni o physical test cholinai. Aboni bagwi norok admit card mati khlainai. Friends chong, jara last bwkhak rokni hwnkha khe to tabuk admit nongkhorya wngwi mano. Tobo khe norokni admit status check khlaidi, admit nongkhorkha hwnkhe norok download khaidi, body no nini date kwlainai 18 tarik ni simi June ni 9 tarik jora o nini body no date kwlainai. Hwnkhe norokni admit card o hwnkhe norokni center boro wngnai hwnkhe Agartala o wngnai, hwnkhe norok o admit card rok bahai khe nainai abo ang tabuk norokno phunuknai. Friends chong, oro nainai di o jaga je link rwjak, o link wngkha je chini admit check khaijaknai ba admit download khaijaknai link, o link o chwng click khlaikha hwnkhe no chwng chini admit check khlaijaknai ba nini status naijaknai chwng nuknai. Hwnkhe friends chong, o link no ang video description o rwnai, norok direct click khlainai, norok norokni check khlainai naidi. O jaga click khlaikha chwng bo twi khe phai ang nokno tabuk phunuknai. Link o click khaidi, nainai di click khaikhe bo twi khe phai. Hwnkhe friends chong, omtwi khe nukjak phainai, omtwi khe nukjak phaikha hwnkhe norok important instruction hinwi nai o jaga norok instruction norok porina khe porinai mano. Hwnkhe chwng o jaga je cross tongo, o cross o norok click khai rwdi. Hwnkhe omtwi khe phainai je chini Director General CRPF Recruitment Branch ni je website open wngwi phainai. Norok yang saka twi naidi e-admit card, PST tai physical, mane PST tai PET, recruitment of Constable GD, CAPS, NIA, SSF and Rifleman in Assam Rifle Examination 2021. Iko yang naidi status download call letter for PST tai PET ni. Norok o yang thangwi naidi. Oro nini registration number tai nini je aphuru apply khai phuru je acknowledgement number, ah jaga registration number tongo, naidi. O registration number tai date of birth rwui type khlainai norok o jaga search ma khainai, o jaga verified human tongo, obo 4 by 5 no plus khaikhe bwswk, obono o jaga click khaidi, swinai search khaidi. Omtwi khe jodi wngya hwnkha hwnkhe iko oro nini roll number bai phano naimano, nini roll number je admit o je norok exam rwphuru admit number, date of birth omo bai bo check khlai mano. Arpore hai khe nini mung, nini mung, tai nini father name, tai nini date of birth rwui side o search khai mano norok. Search khaikha hwnkhe norokni nukjak phainai, norokni body no nini running ni date ba physical standard test ni date body no kwlainai abo nukjak phainai. Hwnkhe ayango side o admit card download khaijaknai bo option phai tongnai. Jodi nini date ganai tongkha hwnkhe admit card nukjaknai, jodi date lerjak hwnkhe admit card dakti dakti to nongkhorya. Hwnkhe ani o jaga o phunukmaliya ang kaisa phano, romdi qualified wngjak ani ro information kwrwini bagwi. Hwnkhe jara kunairok norok nainai di. Hwnkhe aswkno friends, omo kaisa chikon tei information, aswkno tei jotono haino hai hambai.